President William Ruto nĩwathana kũete maendeeo nthĩ ya Kenya, o tondũ weew'anie na ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũĩkĩĩthya kĩla kĩsio nĩkyakwata maendeeo. Ruto aineena nĩweanania nthĩ ya Kenya na South Korea, ayasya kwa ĩvinda yĩmwe syaĩ kĩwangonĩ kĩmwe kĩũkwati, ĩndĩ Kenya ĩkosete ũtongoi mwaĩlu. Ndeto ila waneenea kũũye Kakamega, vala ĩngĩ eũmbanĩte na atongoi ma ndũanĩ, ayathana kũtũmĩa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũete maendeeo vaa Kenya. Meshack David ena maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto easya nũkũĩkĩĩthya kana nĩwatwaĩsya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya, nĩkwĩthĩwa nĩweew'anie na ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga, kũmba ũteti na mũaanĩko ũtee na kũĩkĩĩthya kĩla kona nĩyakwata maendeeo. Na mimi nakuja hapa kila siku, sio kwa sababu ya matembezi. Mimi nakuja hapa kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo, because tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tuvunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya. Watu wote wasimame pamoja, tupange maendeleo ya Kenya mzima, tupange vile tutasonga mbele kwa pamoja. Let's be the agents of change. Change our psyche, change our mind, change our talk, change our activities, change our country. Na hivyo ndivyo itakuwa. Rome was not built in a day, but the Romans were there to build it. And we are the Romans of today. My message to you is that let us stick with the president, and I'm taking time to speak in this language because we cannot afford to make another mistake. We cannot afford to make another mistake. And the best opportunity we have is with the president. And I have had time listening to the president. We have consulted. And he is very clear that it is us to lose. Let us not lose, my brothers and sisters. This is the best time ever. This is the golden opportunity that you have been waiting for. Aineena kwĩ Kakamega State Lodge ombanĩte na atongoi ma ndũanĩ kuma kaũntinĩ ya Kakamega, mũsumbĩ nĩwavw'anany'a nthĩ ya Kenya na nthĩ ya South Korea, ila ũkwasya syaĩ kĩwangonĩ kĩmwe kĩũkwati, ĩndĩ ũmũnthĩ South Korea nĩendee mũno kĩmaendeeo. Ayasya kĩla kĩkosete Kenya nĩ ũtongoi mwaĩlu. Kenya has big potential. Tunaweza kubadilisha nchi yetu beyond where we are today. I want to give you a simple comparison. Kenya na South Korea, they had the same GDP in 1963. Same. GDP ya Kenya ilikuwa $80. GDP per capita. GDP ya Korea ilikuwa 79. Hiyo ni sawa, 79 na 80 ni the same. Wao ni nchi ya kilimo kama sisi. Wao ni size ya Kenya. But today, 60 years on, South Korea is in the first world. Kenya is in the third world. Tofauti hapo katikati. What is the difference between South Korea and Kenya? Uongozi. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaathana kũtũmĩa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyaĩla kĩmaendeeo. I promise you, in 20 years, 30 years maximum, Kenya will move from a third world country to a first world country. Tuko pamoja? Na mimi niko na hiyo mpango. Mimi niko na hiyo mpango. Sijui kama tunaelewana. Hawa wabunge wakiripoti bunge next week, mimi naanza na sheria ya kwanza. Inaitwa Sovereign Wealth Fund. Mahali tutapanga pesa ya kupanga hii maneno. Alafu, wakipitisha ile State Owned Enterprises Bill, Mimi natengeneza National Infrastructure Fund ya serikali. Hiyo National Infrastructure Fund ndio tutaweka pesa ya budget, tutaweka pesa ya kutoka our capital markets, tutaweka pesa huko ya privatization, na tuta leverage hiyo pesa, pesa ya kutumia public private partnership, tutatafuta pesa ya private sector. Between 3.5 and 4 trillion shillings. Hii kazi tumemaliza. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David.